hari Rabu tanggal berapa nih ya? Tanggal 22 latihan di MKB seperti biasa guys. Yuk kita ke sana guys. Lewat banyak kali pesertanya guys. G16. Ojo kendor. Halo guys, hari Rabu guys di MKB, Rabu ceria. Jos, tetap yakin. Keren habis. Sikap luar biasa. Tetap semangat. Wah, mana? Jalan. Jalan isinya. Lihat aja. Dari mana nih? Apanya? Oh, aduh. Dari Medan ke Medan. Makasih Pak Budi. Bawa apa aja mas? Bawa apa aja? Latih satu. Hari Rabu ya. Seperti biasa latihan. Semen masih pulang kerja langsung ke sini guys. Oke, untuk juara ini representasi ini juara 1 dan 10 Bang, kayak macam lapar bang. Latber ben, Bang. Aduh. Latber rasa latber betul ya. Ya kayaknya ya. Iya.
Batu Ember Putih. Murai Batu Ember Putih kelas kicau hadiah lepas setelah kembali. Ada ya? Mana di sini burungnya mandi? Kicau hadiah lepas. Petani kicau. Dalam pada kedua yang masih duluan yang berkuda untuk menentukan harapan. Oke, bunyi dari belakang. Sudah semua ada lagi di belakang.